Ибн Мажас дийцина шен ши жайни чохь, Ибн Ӏумаригара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцира аьлла: «أن عبدا من عباد الله قال». Делан лайшех цхьа лайно алахьа, аьлла вала: «يا رب, хӀай сан Дела, لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك». Я АллахӀ, хьуна хастам бу-кх, хьуна хьан сийлахь йолчу юьхьана, хьан сийлахь долчу эланна там болчу агӀор хастам бу-кх хьуна аьлла. «فعضلت بالملكين فلم يدريا كيف يكتبانها». И дика, вон дӀаяздеш долу шина маликан хала хилар баха, мича дӀаяздо деза шаьш и дош аьлла. «فصعد إلى السماء فقال», стигала хьала а даьлла, элира баха цу шиммо: «يا ربنا, хӀай тхан Дела, إن عبدك قد قال مقالة لا ندري كيف نكتبها». Баккъал хьан лайно цхьа дош аьлла-кх, цо аьлларг оха муха яздо деза ца хаьа тхуна аьлла. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа элира баха шена хууш яхь шен лайниг, шен лайно аьлла дерг: «ماذا قال عبدي, хӀун дара сан лайно аьлларг?» Цу шимма элира баха: «يا رب إنه قد قال». Цо элира: «ХӀай тхан Дела, يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك». ХӀай сан Дела аьлла. Хьуна там болчу агӀор, хьан сийлахь йолчу юьхьан, хьан сийлахь долчу элаллин там болчу агӀор хастам бу-кх хьуна аьлла. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа элира баха цу шина малике: «اكتباها». ДӀаязде и дош, цо аьлла долу дош, «كما قال عبدي», аса сан лайно ма-аллара, «حتى يلقاني فأجزيه بها». Суна и дуьхьал ма-кхеттехьа, цунна дикачу агӀор цунна бохуш болу бекхам ша бийр бу аьлла. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху тӀехь тайп-тайпана хьадисаш даьхкина. Царах цхьаъ ду имам Ахьмада далийна ду хӀара, Асвад ибн СариӀигара ду хӀара. Цо боху, ша пайхамарига элира боху: «Я РасулаллахӀ», аьлла. Асвада боху, ша элира: «ХӀай Делан элча, ألا أنشدك محامد حمدت بها ربي تبارك وتعالى؟» Аса АллахӀ хестош аьлла долу тайп-тайпана дешнаш, АллахӀ хестош ша аьлла долу тайп-тайпана дешнаш, уьш дийций ша хьоьга, алий ша уьш аьлча. فقال, пайхамарс элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما إن ربك يحب الحمد». Хьан АллахӀа хастам безаш ву хьуна аьлла. Имам Насаичо дийцина ду и хьадис. Иштта Тирмизичо, Насаичо, Ибн Маджаса цара дийцина хьадис ду Джабиригара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Цо боху, ша элира, пайхамарс элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل الذكر لا إله إلا الله». Уггар дика Дела хьехош долу зикар, иза ла илаха иллаллахӀ ду хьуна аьлла. «وأفضل الدعاء», уггар дика долу дуӀа, «الحمد لله» ду хьуна аьлла.